21 KPLT amahang kethek arni katalon. Don 21 ahemtun atum BJP along kachingbedun. Kingfisher Beer Company prapjin pen inghap nangji pusi Sahakhi pu so-arlo asong atum kachesong. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Diphu Manja kacheleng adak miles 5 Chotianala Karbi People Liberation Tiger Designated Camp along ingdeng 11 amahang kethek arni katalondun. Ingdeng 11 KPLT amahang kethek arni katalon pon along Arkoi niphai nerkep arni adap porphai 7 ra achitim malom song amaiphu Ran Rongpi ahin pen KPLT alama ingthurponsi ingnam ajo kedobom ahut bang 75 apran kedam abangphu atum aphan KPLT raikom chunbang Rijak Dera japon linsi kachikimo amilur kekai asai dengpon. Kedamtang Arkoi niphai nerkep arni KPLT asong atum Monsam achatai along kevanglong lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kacherap cheto kipidun ajoklo pusi KPLT amaiphu Ran Rongpi amei along lamjaipon. Ningkan 11 kechok arni, Raising Day. Si pini mesen pen nelitum Raising Day talon ponlonglo. Si nelitum Monsam aklam along kevanglong lake isi Karbi Anglong Autonomous Council Team Karbi Anglong aphan kachoro kangtung lahelo. Alangtum nangkacheram si atum pensi nelitum Monsam aklam along vanglonglo. Pen Monsam aklam along kevanglong pen alangli lam kejoipon thu ateng ke Karbi Anglong arat lapen Karbi hamphang asong kedo-an atum ta Bharat kachari alo Article 244A along ketok ang Autonomous State henlo ahokpet aning kehang ke. Lasi labangso akemang kapachunvek nangji pu aputhak mathaponsi song amahang kethek katalon along KPLT, KLNLF lapen UPLA la song thom chelang rapetsi Article 244A aputhak kachingkiji aphansi chesekpon puta KPLT amaiphu Ran Rongpi ahin pen amei along ningjepon. Nelitum non Karbi Anglong mate solangdo sangkur arat kar-i hemprek labangso amang abangphutin akeheman do pen song kaprek kaprek akemang setame hemprek aphan. Pusi hemprek jongsi Article 244A jongsi kelonglo putangte Karbi Anglong ta hanti do pusi neli chethelo. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Election nangleji dokdok apor ahut rat atum ihin dunrup, ihi dunrup apor ahut Hamren constituency kaparlo Chek Artu along don 21 rat atum Congress pen che-osi BJP along chepokdunlo. Nijang Karbi Anglong Hamren a constituency kaparlo Chek Artu arong along kedamtang Arkoi niphai 5 arni BJP amei kapadopon ahut Congress aphan ning kachethe kave angthek chepaklangsi don 21 ahemtun atum BJP along chepokdun. Bangso kachepa-ok amei along EM Mongol Sing Timung alohi sarpo aman pen chetongdunsi BJP along kachepa-okdun arat atum aphan dengponlo. Laso ahut EM Timung kaningje ke BJP asong atum ke keduk kelak atum aphan kapachingthur lapen rong rup kepaklarponji aphansi kaike sitame keklem. Laso ajoinesi Hamren a constituency arlo ta prekjam arat chari asong pen BJP along nangdunbomlo pusi ningje. Isung keboi pu ke anuttin lo, keplang ta longpo, keduk ta longpo, hemepi ta longpo, jangre ta longpo, sob ta longpo. Lapu-an akeme BJP aparty abang ke. Lahelo nelitum ta Congress chirisi BJP vanglo. Lasi nanglitum ta non nangdunlo. Lasi non klem rapetlo. Ansose ako ilitum pangtang thun nanglo pini ke harmon inghi ta nangdunjuilo ke di. Mei along BJP asong japo Media Cell Krishna Timung, VDC Chairman Sarsing Phangcho pen danglok ongdung klembangphu abangpi atum chetongdun. Pini ladak Chek Artu local committee along ke plus dun abang ke total abang don 21 he. Lasi nelitum Chek Artu pen det don 9 lo. Lapen Kolonga pen ta do. Lapen Linchika pen ta vanglo. Lapen dak Harlongsora pen ta vanglo. Kadokave angton pen don 21 ansi nelitum chijok dun. Pini abang ke. Tangte aphrang ke nanglitum kopi party alongsi dodunlo? Aphrang nelitum keklem abang ke Congress INC lo he. Rongthroksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Kolonga Rongbin Aklam Karbi People Liberation Tiger Designated Camp along 11 angdeng song kahache arni katalon padopon. Risim kangtang ke-ot pen khei longri apharman kachesong karjap Karbi People's Liberation Tiger kedamtang Arkoi niphai nerkep song kahache arni talonpon. Bangso katalonpon adim lake Nijang Karbi Anglong Rongbin Aklam Kolonga KPLT designated camp along. Pining 2021 aningkan bangso KPLT designated camp avaikang along song arta katalonpon lake ingdeng 11 aphong kepleng abirta Home Secretary Songsar Kathar pen than pachinipon. Song KPLT alama kangthur avaikang along song amaiphu Donri Kramsa pensi lama ingthurponsi 11 angdeng song kahache arni talonpon. Bangso aphi song kedobom ahut kardidun akorte do-an aphan milur kekai pen chikimopon. Rat chari hamphang song do-an atum kachiningri atengsi ingnam arlo along pen pini hong along an nelitum vanglo pusi Home Secretary Songsar Kathar pen birta achetai along than pachinipon. Penang akhei, itum asong atum mane dak lo charli asong pen danglok, rat chari asong pen danglok. Pine belek belek a party atum tame nelitum aphan request ateng pen nelitum heli kaman pen ke non bang un-edetpo, lasi democracy mate rat chari system pen si nelitum chingki nangpo pusi alanglitum chiningri atengsi nelitum government aphan alo palelo, approach letter palelo, lasi laso ateng pen nelitum chiklo jonthom ne chiklo jonthrok ne nelitum unilateral ceasefire nelitum government apor pilo. Lason thaksi central government tame nelitum unilateral ceasefire proposal kepi ateng pen alanglitum bilateral ceasefire declare do, both side ceasefire lo nonke. Lasonsi dambomlo pini. Lasonsi rat hamphang song do-an akari ateng pen kepaplengpon ikji aphan song angbong kachingvai ahongklam along saidengponsi 2016 aningkan Phre achiklo niphai 23 arni kengkam ar-e hong along nangchijor iklo. Lasi bangpho MLA aphan tame pachinilo je ladet ladet pu party alam vangve. Lasi non aningkanvang tame isi rat kemang mate aphong aphong election thur sitame ba hai pen sitame rat aphan tengni MLA atum si ke-ong. Lasi non kevang arni bang lason sedet nangpo. Jate alanglitum, nelitum rat aphan representative ale, MLA ke inut personal property pu alam kali. Lasi non la election aphrang aphrang alanglitum matpak le thurno, independent pen le thurno, belek belek party pen le thurno sitame alanglitum rat angno isi lamklar chipi nangji, jate alangtum haidet pen rat aphansi priority chipiji, rat aphansi klempiji pu abang atum lamthe nangpire. Hemprek amen pen khei longri apharman KPLT asong along karlidun aphai lake bang 63 aphai plengroklo. Labangso Raising Day along hamphang prekjam prekjam asong atum chetongdun. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Angtan kedam jokplotji aphan pura Branch Manager Sabia Bhara, Ratul Teron lapen Longkiri Ingti atum mathaponsi Diphu Birla along ta Maruti Suzuki kelongji avarsai ingpupon tanglo. Non akai ahut sonsuri asai along sitame sorkar aphan choton lokke rengji pu matha rentisi non kethurmi ave atum mate ilitum kapaphi hup Karbi akhei atum ta beha bepar choklem chodam anatthu penang an kachihung asonsi thekdun longbomlo. Lasonsi Diphu pen Manja adak kacheleng atovarpi along kedo Birla Vojaru Motors along puthot Maruti Suzuki atum kaselampon ahem konglong kejor kelan adim ingpupon tanglo. Labangso hem konglong kejor akulat along pen finance pen sitame avarsai longji. Lasi joike joivan pen mate ilitum akehelo an damjokplot pen labangso adim along humri dam tame. Netum dak Birla Vojarum associate with RD Motor ahin pen pachiri-dun alamthe ke lapu henlo. Itum non ladak hem konglong bipon pangcheng tanglo. Lasi non ladak servicing center ta open ponpo. Lasi do-an Karbi Anglong arat do-an atum tame akhelo bang damdet pen ladak je methang arong mane methang adim along tame Karbi Anglong along mane dak Diphu Birla along dotanglo non. Lasi dak kevang adi phansi choningri lo. Lapen ladak nanglitum finance ahin sitame longji, dak finance longji lake bank finance do, private finance do, lapen laso angbong nanglitum kaprek kaprek a finance longponji. Nanglitum down payment lake 15% service holder atum aphan longponji. Lapen 30% abang ke business lapen others kaprek kaprek keklem atum aphansi piponbom nelitum. Down payment abang 30% abang ke business mate kaprek kaprek kechoklem atum aphan nelitum laso asabar abang piponbom. Lasi finance ahin sitame nanglitum dak longponji, akaprek damtang ai nangnelo, nelitum along vang pen nangchingkilo te nanglitum angton information abang longpon lap. Kardom. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Bokajan along ajahak hor ke-er kejor akulat along hor ke-er kejor amen pen kaphere meme monit apran ke-endetji kaphere meme angring kedo aputhak Sahakhi pu so-arlo asong atum thurpak pen kachesong. Bokajan along hor ke-er kejor akulat heihui along hor ke-er kejor amen pen kachonam atum kaphere meme apran kedamjuiji angthek kelong ajoine kedamtang Arkoi niphai 7 arni Sahakhi pu so-arlo asong atum thurpak pen Bokajan along kachesong padopon. Birta kerepdunlong ateng ke kedamtang penang an arni aphrang Bokajan Margareta Wine Shop along pen inut abangphu Kingfisher beer chonamlo. Sitame bangso a beer ahor abong arlo kaphere meme mate kahiji meme aketer angkleng kelonglok ajok monit atum aphan kaphere meme keso kelonglokji angthek dokoklo. Laso ajoine lahai beer a company prapjin pen inghap nangji pusi Sahakhi so-arlo asong amaiphi Trishna Nath lapen chunbang Kanat Mali Dey atum japon linsi Bokajan arongsopi along armu kachejeng pen kachesong padopon. Irui angbong bangso beer ahor a company panghap nangji puta Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pen Excise Minister Porimol Suklabaidya atum aphan panongsi Bokajan SDO Civil arideng pinpur alo pajirponlo. আমাৰ কাৰ্যসূচীটো মানে আমি যোৱা মাহত এটা বিয়াৰৰ বটল বোকাজান মাৰ্ঘেৰিটা ৱাইন শ্বপ নামৰ ৱাইন শ্বপৰ দোকানখনৰ পৰা এটা বিয়াৰৰ বটল কিনা হৈছিলে। তাতে বিয়াৰৰ বটলটো আমি লক্ষ্য কৰিব পাৰিছোঁ, আমি নিজে দেখিব পাইছোঁ যে এই বিয়াৰৰ বটলটোত আপোনাৰ এইখিনি বস্তু দেখিছেনে, গোটাকে কিবা আছে। আমি বটলটো খোলা নাই, এনেকে এনেকে জোকাৰি চাইছোঁ, গোটা গোটা কিবা ওলাইছে। গতিকে এইটোৰ ওপৰত এই কোম্পানীটো বন্ধ কৰিবলৈ আমি আজি স্মাৰক পত্ৰ দিবলৈ আহিছোঁ। মুখ্যমন্ত্ৰীক স্মাৰক পত্ৰ দিম, পৰিমল শুক্লবৈদ্যক স্মাৰক পত্ৰ দিম, আমাৰ ইয়াৰ SDO ছাৰক স্মাৰক পত্ৰ দিম। আমি সকলোখিনিৰে আমি স্মাৰক পত্ৰ লিখি আনিছোঁ আৰু অতি সোনকালে যিটো বিয়াৰৰ বটলৰ কিংফিচাৰ নামৰ যিটো বিয়াৰৰ বটল কোম্পানী, সেই কোম্পানীটো অতি সোনকালে বন্ধ কৰিব লাগে। আমি এসপ্তাহ সময়সীমা বান্ধি দিছোঁ। যদি এসপ্তাহ ভিতৰত মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আৰু পৰিমল শুক্লবৈদ্য ডাঙৰীয়া যদি চকু মেলি নাচায়, কিন্তু ইয়াতকৈ ভয়ানক পৰিস্থিতি হ'ব আৰু দৰকাৰ হ'লে আমি উচ্চ ন্যায়ালয়ৰ কাষ চাপিম। আপোনালোকে পৰৱৰ্তী সময়ত কেনেকুৱা কাৰ্যসূচী ল'ব বুলি ভাবিছে? আমি অসমৰ আমাৰ সাহসী 12খন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আমাৰ মহিলা আছে, হাজাৰৰ অধিক মহিলা আছে। আমি মুখ্যমন্ত্ৰী কাৰ্যালয়ত আমি ঘেৰাও দিম। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.